Hi, hello, welcome to my YouTube channel. Nang tum si nel channel subscribe ikelang te subscribe ita. Lapen nang tum si nang cinghon nang support lapen nang akhir jumeng sidin damote la anso si nelitum nelita akaprek a video nang paklang pon ik bompo lasi nang subscribe dun po sining chetelo lapen nang litum han pini video ang paklang jibang ke 2019 aning kan langka lo Charlie asongato karbi pressure mit TV video si nang litum han nang paklang iko melang nastame lang ita lapen share ita like lapen comments lapen subscribe ipo bosi anotin ang hanstame ni chetela.